ja ongi jõudnud aeg nii kaugele , et tänase päeva viimane võistlus toimuma kohe-kohe hakkab . See on päeva parima juuniori valik . So next competition is best junior competition . ja palun teeme aplausi meie kohtunikule , Poskalin Rootsist teie ees . ja juuniorid tulevad ringi rühmade kaupa ja kõigepealt me palume ringi teise rühma parimad juuniorid . ja meie kohtunik valib siis välja need , kes võistlemist jätkavad , kõigepealt siis teise rühma parimate juuniorite seast . So we have all best of breed juniors from group number 2 in the ring and our judge will pick up 1, 2, 3, I don't know how many juniors who will continue the competition . ja kui teisest rühmast on kaunimad välja valitud , kes jätkavad võistlemist , siis tulevad samamoodi siia suurde ringi tõuparimad juuniorid ka kolmandast , neljandast , kuuendast ja seitsmendast rühmast . teine rühm on üsna suur rühm , siin on palju kauneid efektseid tõuge , suuri ja tugevaid . see rühm on kohtunike jaoks alati õppida üsna selline väljakutset pakkuv , samuti ka üheksas rühm . Neid koeri me näeme homme siin Balti võitja näitusel . ja meie kohtunik hoolsalt vaatab veel kõikide koerte juures tähtsamaid või vähem tähtsamaid nüansse üle . ja võistlemist jätkavad Gabus Pinscher , Gabus Schnauzer must hõbedaga , Schnauzer pipar-sool ja kõikidele ülejäänutele suur-suur aitäh . ja väljuda saab . ja me palume ringi tõuparimad juuniorid FCI kolmandast rühmast ja palun . nüüd on kõik kolmanda rühma tõuparimad juuniorid ringis . All best of breed juniors from group number 3 are in the main ring . võistlemist jätkab Sky Terrier ning Šoti Terrier ja West Highlandi Terrier . Suur aitäh kõikidele ülejäänutele .
Ja suurde ringi me palume tõu parimad juuniorid FCI neljandast rühmast ja neid on ainult kolm. So only three best of breed juniors from group number four. Järgmisena palume suurde ringi tõu parimad juuniorid kuuendast rühmast. Võistlemist jätkavad Piigel ja Dalmatia koer, suur aitäh ülejäänutele ja palume ringi seitsmenda rühma tõu parimad juuniorid. Schnauzer Pipar Sool. Käebu Schnauzer must hõbedaga. Pincher. Sky Terrier. Highlandi Terrier. Schotti Terrier.
küüliku taks lühikarvaline. Ja koer. Punane setter. Ungari lühikarvaline linnukoer. Kohtunik soovib tänada veel kõiki osalejaid kättpidi. Teil kõigil on väga kaunid juuniorkoerad. Ja siis neli saavad teist tulla siia poodiumile ja me alustame neljandast kohast. Neljas koht, fourth place, Dalmatia koer. Kolmas koht, third place, Käävu Schnauzer, miniatuur Schnauzer. Teine koht, second place, Beagle. Ja tänase näituse päeva kõige kaunim juunior on küüliku taks, taksund. Suur aitäh ka Schnauzerile, Skyterrierile, Käävu Spincherile, Schottiterrierile, Iiri punasele setterile. Suur aitäh teile ka West Highlandi terrierile. Ja tänaseks on Balti võitja esimene näitusepäev siin näituseplatsil läbi saanud. Kõik võistlused on kenasti tehtud, võitjad välja valitud ja näituse toimkond tänab teid kõiki selle vahva päeva eest. Ka taevased härrad olid täna meie poolt ja vihma näituse ajal ei sadanud. Loodame, et ka homme tuleb tore ja vihmata päev. Nii et kohtume paljudega teist homme hommikul siin uuesti. Mõnedega kohtume Best in Show'l kohe kindlasti. Ja igatahes teile tänaseks turvalist koduteed ja mõnusat peotuju.